Aduh, kéto nang zaman now kéto nah. Zaman now lat bedik kerauhan, lat bedik kerauhan. Sing nyidang meli HP Android rauh. Suka sing nyidang nyawab soal di sekolah kerauhan. Kéto gumi mangkin. Ampura Bapak yang terhormat, Bapak Asisten 2 selaku wakil Bapak Ibu Bupati dan Wakil Bupati Made Yudanadi, Yatnanadi, ampura aja. Tedang niki tiang lah désa niki selamat tiang ketua DPC Liak niki, Pak. Masa kecil dia di sini niki kami niki. Kénten kang yang Selemadeg Barat. Amun niki tiang mresida menampilkan bagaimana seni, yaitu estetika yang membuat dunia itu indah, Tabanan itu indah, sehingga Tabanan yang indah itu menjadi damai. Tepuk tangan untuk Selemadeg Barat. Dan serasi. Dan serasi. Nah, meskipun apa yang terjadi, cinta tanah air, tanah air, tresna karang awak, saja. Aja. Bukan uang yang semata-mata menjadi jaminan. Tujuan. Semua orang perlu uang, tetapi apa? Tetapi solidaritas konsekuen mencintai daerah kelahiran kita. Tepuk tangan untuk Baleganjur dari Selabe. Selabe. Meskipun lama tekan dék sing kéngkén. Yang penting ket dini sing itu. Nah, kéto tujuané. Makané jani Tabanan Fiesta 2. Dah. Mara ada apa? Baleganjur. Sing nepuk ji. Ah, dia. Dini. Cang gonden teka. A life a dream. Life a dream. Impian, sebuah impian menjadi kenyataan. Oh. Mara baang hadiah sepeda ada dari Dinas Perlindungan Anak, kemudian dari sponsor-sponsor. Sponsor. Anak kecil yang sekarang SD, sekolah SD ditinggal lama oleh bapak ibunya almarhum. Almarhum. Dan itu kan keinginannya ingin membeli sepeda, punya sepeda, tadi sudah ada sponsor dari Dinas Perlindungan Anak, sudah semuanya diberikan tadi. Itu namanya a life a dream. Oh, mimpi menjadi kenyataan. Kenyataan. Nah, tabungan, Bro. Terima kasih juga Production semuanya yang sudah luar biasa penampilan penataan di lapangan. Mudah-mudahan ini Tabanan Fiesta 3 ada lagi. Dan mohon maaf Bapak Asisten, ditambah lagi dananya kalau bisa. Kalau ndak ada ya Kang Wang ulang-ulang kéngkén jadi itu, aduh, Kang Wang di Bogong, mundur ke berangkat yang main di Boroban apa ya? Camat tuh paling nas nih. Nas nih. Hah? Awak camat cara nyén. Sorry, Pak. Munyi kéto. Saya ngomongnya cucun nih. Munyi Tabanan dadi lebak-lebuk awak agar ibu léak ibu pidan polon ibu ngenah main biasa tuh kéto. Oh, kéto. Oh, biasa kéto. Makanya kita tetap sesuai dengan situasi dan kondisi. Kondisi. Désa kala patra, désa mawa cara, situasi dan kondisi atau si kontol pék tuh. Ada. Ini buang udah dong nih. Lo kok buang? Mentok apa dong lu sing buang tuh? Si kontol pék tuh. Si. Situasi. Oh, kon. Kon, kondisi. Tol. Tol, toleransi. Nah, pék nih. Pék nih, kalau sing benar-benar satu cembong dong. Pék nih apa nih? Ini malu pék nyén nih. Sing beda kéto ah bungut sing mara ya. Mara Tabanan demen jaruh-jaruh ibu léak ibu. Nah, sing yén demen lanjut dong, yén sing ganti cang kéto. Pék tuh perekonomian. Hah? Pék kok perekonomian? Pék perekonomian, pék perekonomian tuh. Pék berarti pék ini mau pelekosan. Pék perekonomian, tuh kebutuhan. Kebutuhan. Kalau perekonomian kita lancar, jadi Lancar. Kebutuhan kita juga lancar. Lancar. Karena kebutuhan itu tergantung kepada perekonomian. Perekonomian. Makanya itu ada Selemadeg Barat menjadi daerah agraris. Pertanian. Pertanian, khususnya subak. Makanya tadi ada maskot Selemadeg Barat adalah Subak Selbar Serasi. Subak Selemadeg Barat Serasi. Nah, tergantung ke mudah-mudahan untuk sanggar-sanggar yang ada di Selemadeg Barat akan disosialisasikan, siapa yang mau belajar silakan. Ayo, silakan. Pelajari tari Subak Selbar kalau mau, kalau ndak, oyong aja bawa jumah. Awang mancing di Pasai Gung. Nah, tekoling mancing muruk. Muruk. Meskipun tidak ada dana, yang penting semangat, jangan uang menjadi tujuan utama. Nah. Yang penting kreativitas. Usaha dulu, usaha, kreativitas. Kreativitas. Makanya kita makanya lagu tetap semangat. Selemadeg Barat, seni agak tertinggal dengan kecamatan lainnya. Yang lainnya. Dadong, ampura Pak Asisten, niki nak agak keterbelakang gede seni. Karena apa, apresiasi seni sedikit kurang kalau untuk performan pertunjukan. Nah. Pertunjukan. Untuk pertunjukan. Pertunjukan. Kalau untuk ngayah-ngayah di pura, jauh luar biasa, Selemadeg Barat, dah bawa anu kudiang, dah pucarang dah, Pak, kayang tiga. Iya, iya. Areng, dini pangalih kerauhan telung terak man, Pak, gampang. Tugas nih aneh ningeh kuping nih, langsung ngayah. Engkén? Nak bongol sibak kan aneh nengah kupingnya. Nah, yang sembahyang viral sekarang untuk masyarakat Sumatera Barat, jangan dulu, apa namanya, terlalu percaya dengan berita hoax. Hoax. Seperti contohnya pementasan tari Rejang Sandap Ratu Segara di Tanah Lot. Mungkin tuh. Sebagai koreografer, sutradaranya adalah Dadong Lerot dan pencetus idenya Ibu Bupati Ni Putu Eka Wiryastuti beserta Bapak Wakil Bupati Komang Gede Sanjaya. Sanjaya. Ampura, Pak, tiang nyobiah gede pang ten keliru niki. Daweg tiang rapat di banjar. Bedik-bedik jeg tetep orang, aduh, kerauhan nyen nyidang sing rungangan gitu ya. Tetep di bondres pun membawakan seperti itu. Hah? Ngigel aja 500, jak 500 kerauh nyén ngrunguang. Panitia ben jak dasa, sisa nyediang ngisiang ben 500 jak dasa, terpaksa panitia milu kerauh jak dasa. Akhirnya sedar-sedar di diana, Pak. Ampura niki, benjang niki Calonarang menawi wénten kerauhan, di olas penonton ampun kerauhan. Kerauhan nika wénten tiga, Pak. Gitu. Kerauhan yang sifat kedewaan dawya sampat ngerauhang sifat-sifat dewa. Dewa sané ngrauhin. Dewa pasti indah ngigel. Oh. Ngigel, magending. Nggih, sampun luar, sud. Yan kerangsukan. Engkén tuh kerangsukan? Ngerangsuk kawisésan kesaktian Ida Hyang Durga Berawi, nguncarang japa mantra. Munut ingelingan Ida, seret, sakti, tebak sing kéngkén. Aduh. Oh, berarti ada roh yang ngerangsuki. Kekuatan spiritual. Tong ngerangsuk kang japa mantra, ada kerangsuk kang buta kala. Nah, buta kala ngerangsuk. Pelih ben sing masegeh apa, rangsuk buta kala, kéné kuang, kéné kuang, aduh. Kejang kuang. Aduh. Percikan, percikan, percikan itu. Sangkal kéné pelih, kéto pelih. Sangkal ada mes-mes siap semelundung, siap, oh, siap itik. Semelulung. Oh, sing kéngkén, kerangsuk. Yan kesurupan. Kesurupan? Surup ira Sang Hyang Diwangkara, engsap matan ai peteng gumi apa sing not? Surup kinaran peteng. Diwangkara matan ai. Oh, peteng matan ai, peteng dikenah peteng. Peteng plak jak engsap, ternyata cek, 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 ternyata bebainan. Oh. Ternyata ada sekala buin. Engkén tuh. Sing nyidang meli HP Apple, kerauhan. Kerauhan. Sing nyidang meli sepeda motor Vespa, kerauhan. Suud ge tunangan nih. Kerauhan, depresi tuh. Gus, né jumah cang ada nak kerauhan. Engkén. Ada nak bebainan. Engkén. Sing. Engkén. Cuma bebionan gén. Aduh, aduh, batis nak bebionan. Oh, léak ya. Nah, nika ampura niki, mangda yang kebetulan niki di lapangan, Pak Asisten tanggung jawab dan Pak Camat. Bagaimanapun juga kita mempunyai daerah ini, mari kita cintai sejelek apapun kita yang punya. Mari kita benahi, kita perbaiki untuk menuju masa depan yang lebih baik dalam menghadapi krisis global finansial. Maka dari itu, Bupati Tabanan dan Wakil Bupati segera SKPD Tabanan. Betul. Tidak hanya cukup membangun infrastruktur. Oh. Jalan sing maspal. Dong banjar aja deh. Ayo bengen kedo-kedo dan cicing tuh gaya. Kedo bro Pak, ampura niki. Di Gianyar, Pak. Di Batubulan, Balai Banjar ba mastil Bali. Jalan ba mahot mix, trotoar suba mapilpil. Punyan kayu suba rindang. Ternyata apa yang terjadi? Apa? Generasi mudanya, pemuda-pemudinya menjadi pecandu narkoba. Akhirnya apa yang kita perlukan? Pembangunan di bidang mental spiritual. Makanya perlu pendidikan yang bidang mental supaya apa? Menyesuaikan dengan ajaran agama. Agama. Makanya itu ide Ibu Bupati membangun mental spiritual anak-anak yang masih duduk di sekolah SMP dan SMA. Masa-masa labil nih. Kan sapunika minab Pak Asisten nggih. Oh, bentengi diri dengan ilmu pengetahuan, dengan ajaran agama. Semasih itu untuk berbuat kebajikan daripada apa jelek, bebin yang ngetang jelek, dadi begal, dadi ngerampok, bin lebih-lebih jahat itu. Kalau sudah pembangunan mental spiritual lebih baik pada perubahan-perubahan. Maka yang paling kekal itu adalah perubahan. Khusus Desa Surabrata. Ada artinya loh. Artinya apa? Sura pahlawan. Sura pahlawan. Brata yang mampu mengendalikan diri. Mengendalikan diri dari pengaruh-pengaruh negatif. Oh, saya kita harus berjuang, Mas. Makanya berjuang. Brata. Nama itu adalah menunjukkan identitas, menunjukkan jati diri. Nama itu taksu. Taksu. Jati diri. Oh. Makanya tidak boleh lepas kita dengan seni budaya Bali. Maka dalam pembukaan Tabanan Fiesta 2 di Sumatera Barat ini ditampilkan tari maskot Baleganjur dari Selebaé, Selebaé, Selebaé. Selebihnya. Selebihnya. Selebaé, kemudian tari Subak Selbar Serasi, dan sekarang ada Bondres, besok ada Calonarang. Bin mani Calonarang, bin wan joget buung. Oh. Jadi gitu. Sing ada apa, bén buan kan jogéd. Musik lokal. Oh, musik lokal. Tujuan Tabanan Fiesta ini diadakan di masing-masing kecamatan adalah menggali potensi yang ada di masing-masing desa. Membangkitkan segala kreativitas seni khususnya yang bangkit di Desa Surabrata. Tidak cukup camat aja tanpa mendapat dukungan dari perbekel-perbekel. Desa. Dan sanggar-sanggar yang belum ada imbauan dan penyampaian, mohon maaf, maaf Pak Camat, di sini ada sanggar satu ndak tahu katanya. Oh, berarti ada kita kurang informasi, yang sudah luruskan nanti Tabanan Fiesta 3 kita libatkan semua sanggar-sanggar di mana pun. Semua. Semua. Berpartisipasi. Gitu. Makanya sesuai dengan nama, nama raga Surabrata. Surabrata. Jangan sampai raga kita melakukan kekerasan. Nah. Kita semua ini sama. Kenapa kita harus saling pukul? Mari kita saling rangkul. Rangkul. Kenapa kita saling hina? Mari kita saling bina. Saling bina. Kenapa kita saling paksa? Mari kita perkosa. Oh. Apanya perkosa? Yuk, keterbelakangan kita yang perkosa untuk kita lebih bangkit, lebih maju, lebih bersaing. Kebodohannya, keegoisannya. Betul. Kemiskinannya. Nah, mari kita sama-sama mengurangi. Nah, cara gendingané. Gendingané apa? Unduké niki dadi saksi baktiné. Galah becik nyikiang kayun. Ngwangun jagat maring Kecamatan Selemadeg Barat. Diastun joh-joh pisan nika banjar désa ring Pancoran Selebih, Bengkel, Kita Bukit, Bukit Tampung. Tampung. Tumpeng. Tumpeng. Kéto. Nanging boyané punika dados halangan cihna bakti ring Karang Awak. Anggo saja dadong ngatonang suecan Hyang Widi. Yén ngeroko. Tabanan Fiesta 2, megeng sareng kerajagan. Selemadeg ngiring sareng sami pamekas niki ring Selemadeg Barat, gumanti sida segala singelih sululung sabayantaka. Selemadeg Barat. Suksma majeng ring Bapak Asisten 2, maler, Selemadeg Barat. Maler Bapak Camat Suyana sebagai leading sektor dalam penyelenggaraan. Selemadeg Barat. Maler para pecalang-pecalang désa protokol sareng jak makejar, para donari sareng sami saya presiden dan sanggar seni raka-raka jak makejar raka. Ada, lemo bangsat, Ci. Gini. Ada yang jedol, Ci. Pang semangat, generasi muda harus tunjukkan dengan semangat. Kayak gitu, semangat, udah dong lagi bane. Iya, yang langsung, Nih, ada, ada. Yang meluntek. Tiap malam begadang. Udah mau kecil itu dong. Aing mau gelak. Meh. Kapan megadang, kang wang beteng-beteng negen lemah deh, do megadang. Do nak megadang lemah. Aja. Aduh, nas kamang batis, kamang-kamang nih, nas uyang-uyang tensi. Sing masuk tanah nyain. Aing. Karpet ya isin. Men bo kamang apa uyang-uyangan bo? Yang jatuh. Tensi, tuun tensi. Apa tensi cek normal 160 nak tua mulu monto. Men engken. Urip asal layane sing. Aduh. Mana si Jenggo sepan ngesop. Nah, kita ada mau motivasi ragane nak semangatnya jak makejang, kengken ya cara masakane. Masakan apa? Nawang ci sambel. Masa sing nawang sambel? Apa sambel? Lho, sambel kan lakane to tabia, Suno. Kenyut, kunyit, kunyit, cekuh, isen, isen, uyah, sero, sero mone-mone tegane abut besik tek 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 tek. To sere to. Oh, sere kadang sero. Makane pang dadi besik, angkala do sesengga acela bingka peten biu, belahan pane, belahan paso. Sing ngidang nganggo. Oh, adi gitu. Pokoknya yang belah dong nganggo ya. Cela bingka peten biu, belahan pane, belahan paso, gumi linggah aja liu, ado kene, ado keto. Makanya keanekaragaman itu kita jadikan satu pang bersatu. Yan cara di seni, cara seni, tari janger bersama. Bersama. Yan cara di tari kecak. Oh, tari ane sing man ngudiang-ngudiang lu. Engken. Adi gitu. Mara pesu pokoknya sibuk, sibuk, sibuk. Sirbuk, sirbuk, sibuk, sibuk. Kencang sibuk lu tari sing man ngudiang tuh tungkulan sibuk gitu. Kabupaten Tabanan telah menampilkan di Tanah Lot, Festival Tanah Lot, cak 5.000. Cak 5.000. Itu menunjukkan persatuan kita di Kabupaten Tabanan, kebersamaan kita. Bisa, Ci? Lu kan cang membina. Dadi pembina, Ci? Wah, kalau dadong sing nawang ya, sebilang cang teko, dadong sing teko. Bilang dadong teko, cang sing teko. Sing kan tepuk dadong cai. Mula sing kan kema. Adi sing kema? Lu pembina kan nak duri-duri. Engken, engken, no? Tunjukkan, Bang, contoh kebersamaan. Arokijo, yanggar, yanggar, sek, sek. Yang ora rokijo, sek, sek. Ayo. Yang ero kijo, kijo, ero kijo. Yang er, yang er, yang ur, yang ur, yang ur, yang er, yang har. Ngor. Iya, iya. Yang si. Dong, dong, red, dong, dong, red. Red, do, re, rot, dong, do, re, rot, do, dong, re. Eh, becing-becing, Ci. Engken emplegan. Dong, dong, red, dong, dong, red, dong, red, red, dong. Aro kijo, yang ar, yang er, aro kijo, yang or. Ngor, yang er, aro kijo, yang ar. Ya, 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 yang sir. Iya, ya, yang sir. Iya, yang er, yang er, yang er, yang or, yang ar. Yang or, yang ar, yang or, yang ar, yang or, sek, yuk, sor, sek, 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 yuk, sor, sek, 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 sek. Gitu. Apa ci menanang merdah? Nggih. Apa? Ngelen-ngelen. Jadi cicing. Nah, sek, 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 yuk, sor, sek, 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 yuk, sor, yang or, yang or, yang or, yang or, yang er, yang er, yang er, yang ar, yang ar, yang ar. Eh, tolalet. Pes. Tolalet, tolalet. Cak. Tolalet, tolalet. Cak, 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 cak. Yang or, yang or, cak, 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 cak. Yang or, yang er, yang er, yang er, yang ar. Cak, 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 cak. Bung, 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 cak, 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 cak. Bung, bung, bung. Yang or, yang or. Ut. Ngora roki jojo, yang ora roki jojo, yang ora roki jojo, kijo, cang sing kijo, kijo, yang. Dadong terus metakon, "Ciki jojo, ciki jo, cang sing kijo, kijo." Akhirnya kijo, kijo. Mari kita singsingkan dengan baju berkreativitas gitu maksudnya. Tuh yang di Bali. Menjalankan tugas. Ah, hampir sama di Aceh. Ada mesti. Aduh. Tari saman. Tari sangoman ada di Aceh. Oh, sangoman saman. Saman? Melen dek gending berbau Islam. Oh. Kene, kene, kene. Kene gak jadi. Tak tontong kalame jaguang, tak gunda-gunda kacamang, masih dahulu balaki anduang, kini balaki tukang padati. Apa tuh? Cang sing ngerti. Oi sanak usala bagara ayam sira bataluang ning rumpun batua. Duh, nak kemana? Sing maksud cang. Apa? Lek bon yang ngentut. Weh, temu leak, Ibu. Aduh, keto sing mana? Aduh, deh. Suan. Aduh, deh. Suan. Bismillah. Bismillah. Dadong bom nungging boya sungkem kene tapi do dibungute ya. Bungute tumpal pas gitu. Saru jak bon andus roko nyen raksasa nyen ngeroko gede-gede andus. Karo kene jane menep gending kebersamaan. Ayo. Terarit, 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 terarit. Gitu. Cang paling alit tongos. Cang bang siji nih nah. Oh, nah dadi sih. Nah, aku nanti. Cang bang si tengah. Ci sing oyong-oyong aja jangan ngigel. Pelih ben gitu pelih. Gitu kapluk, gitu kapluk, jangan kapluk, kapluk. Dua man ngapluk. Apa tuh, apa tuh, apa tuh? Apa tuh? Kidung. Kidung apa dah orang melecehkan ci beta hak tuh. Kidung Margarana. Margarana apa? Wargasari nah. Suaki. Tak telun telun. Lek. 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 Nih, nih. Masih, masih. Nih, nih. Mungkin gini. Aduh, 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 aduh. Pes ulung, pes, pes ulung. Kepes cange. Coba lu, ci apa pes? Sing ya. Oh, jangan lagi pes. Mendong orang pesnya ulung dong gitu. Coba upama to di pes kena jana. Coba salah satu contoh yang sing iraga nawang sulur. Suba ngolah milu, makanya pelajari dulu yang belum belajar bisa. Nawang tena, kijak ngeleng-ngeleng, nasi aku cinampok. Maksudnya? Terare, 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 plak, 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 cepat siji. He, plak. Oh. Nih. Nih, pleh nasi ya. Ci nasi serang, ci dong. Plak. Nah, coba ci, ya. Ya, ya. Tak, tereng, deng, deng. He, terare, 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 terare. Tak, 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 sampai. He. Oh. Dua di tengah. Cik wangen tuh. Tak, tereng, deng, deng. He, terare, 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 terare. Tetep nih masih ndas cangkap lu. Akan apa ngerti? Cakup, cakup balang, cakup, cakup balang. Oh. Cakup, cakup balang, luung titi, luung pengancan, tumbuh gigi, becat majalan. Ada artinya tuh. Empak-empak kayu sunut, tepen umah I Sang Hyang, unuk-unuk negen celeng. Penculuk raga jampi, ada celuluk ngemaling sampi. Ya milah nih lakon kuncine. Nang tambah-tambah pendek. Nah, ada artinya cakup, cakup balang, cakup tuh bersatu. Bersatu. Balang tuh bala masyarakat. Banyak. Cakup, cakup balang, luung titi, luung pengancan. Luung titi. Mari kita buat jalan yang baik, yang kuat, yang kokoh kepada generasi muda. Nah, jalan luung titi, luung pengancan. Berikan dia jalan yang baik, berikan arahan yang baik. Berikan tuntunan yang baik. Nah, tumbuh gigi becat majalan. Tumbuh gigi becat majalan. Tumbuh gigi suba raga nyidang untuk makan. Kalau suba raga nyidang makan, makan berarti generasi muda itu harus bisa untuk berkreativitas bekerja. Minimal untuk mengisi diri dan mencari skill untuk tercapainya Tabanan yang berprestasi. Itu artinya doang. Oh, tawang. Gigi jalan, bong ngidang alih pengupa jiwa, pengancan penduduk sejahtera. Sejahtera gitu. Nak misi arti tuh makejang. Semut-semut api kija ngambit mulih, cang sing maan ngurus, cang udah ngurus semut. Pang ya mulih pedidi. Sing kéto semut-semut api kija ambit mulih, tembok bolong saling atat, saling pentil, ketipat nasi pasil, bene dongkang kipa enyok-enyok cunguh besil, sangut delem kemuk-kemuk jit magentil. Ah, sing adem si jit magentil. Nak magentil jit. Sing ada. Sing percaya. Sing. Nih balin jit cange kan. Aduh. Weh, nak misi arti maksudnya semut-semut tuh semut alit-alit. Semut alit-alit. Api semangat. Yang membara. Alit-alit semangat, generasi muda harus punya semangat yang membara. Semut-semut api kija ambit mulih. Ambit mulih. Di mana akan diarahkan tergantung kita sebagai orang tua, pemerintah, guru, wisésa. Tembok bolong. Tembok bolong. Mari kita bangun tembok benteng yang kuat. Bolong itu jalan yang baik supaya ada jalan bagi generasi muda. Saling atat, saling pentil, déwék raga saling maiag jak timpal, mara berbeda pendapat, mabéla pilihan, raga maiagan. Sing dadi. Ah, apalagi ada berita hoak, apalagi lantas yang dari pergaulan tidak baik, contohnya narkoba. Aduh. Martabak. Ada apa? Apa martabak? Léak di kobar tuh. Kadén nyamuk malaria timpalé ini. Kadén cang dong merenungin itu dong ngentut meneh anus. Terus poging. Artinya tuh contoh bagi lansia-lansia juga harus kita perhatikan, harus semakin tua semakin banyak berolahraga. Aja. Itu untuk muda-muda yang paling penting agar tidak melakukan seks bebas. Apalagi kita nanti anak muda kena ini daerah pariwisata, daerah pasih-pasih ini daerah pariwisata. Banyak pergaulan. Pergaulan dari luar. Ya, maka kita cegah yang namanya AIP AIDS. AIDS. Nawang ci AIDS. AIDS, masa sing nawang. Apa AIDS? AIDS, tuni jang semangan mbok kena AIDS. Oh, majalan di sisin jalan itu. Apa? Serempet ke mentor AIDS gitu. Yé. Tuh AIDS mau kesiat tuh. Men AIDS ci apa? Yé, AIDS tuh. AIDS. AIDS. Akibat. I. Itunya. D. Dimasukkan. S. Sembarangan. Oh. Makan ada gending nak pidan song katak, song lipi, song lindung, song bé julid dong awang nyelepin song yang besing song ibo deh nyelepin. Oh, ada lipi, ada katak, ada bé julid nyanan caplok kéné nyanan keris empu gondrongé nyanan. Gitu tuh doang, makanya setia satu pasangan. Setia satu pasangan. Jangan setia pada satu pasangan. Cara cang. Cang engkén. Setia aja kurené nomor dua. Ah, besik setia satu pasangan. Cang, cang besik lah kuren. Mak kéto? Nah, ya paling madé kan nomor dua ya tuh. Ya. Satu pasangan. Tuh, mbok ya paling madé yang lah mbok Wayan. Ya nomor kuren cangé nomor dua madé. Tuh kuren cangé setia gitu. Oh, nomor dua madé. Satu pasangan nomor dua madé. Yang kedua, jangan lakukan seks berisiko gonta-ganti pasangan, bén jak cewek tuh, bén jak cowok tuh, bén jak cewek nih cerejebuk. Bén jak Ayu, bén jak Santi, bén jak Tisna, bén jak Cicing, bén jak Kulu. Wah. Ada hubungan nih, Bang. Dan yang paling penting jangan memakai narkoba. Narkoba. Say no to drug. Katakan tidak pada narkoba. Generasi muda Seloda Barat jangan pernah mencoba narkoba. Betul. Narkoba no. No. Prestasi. Yes. Narkoba. No. Prestasi. Yes. Narkoba. No. Tain sampi. Yes. Berarti cing ngamah tain sampi, cang bang tain godél. Ada tain sampi lagu dong. Makanya sebelum Anda berbuat, baik-baik dulu dengarkan apa kata orang, apa yang mau diajak kita, harus baik-baik mendengarkan dulu, baru bertingkah laku. Oke. Dong awak gua mau jalan konen apa, yes, no, yes, no, tain sampi, yes sama aja. Narkoba kita bicara coba nih, enak sih, enak, nah coba, coba, coba. Akhirnya apa? Kecanduan, bekecanduan, keracunan, mati nggak sen? Malu ngidih aja bang itu. Ngidih bang. Gratis. Yé, contoh. Oh. Penyanyi Jakarta, artis Jakarta, liu nganggo narkoba, penjara. Roy Marten. Oh, saja. Ridho Rhoma panak Gung Haji Rhoma Irama tuh. Ah, Haji Rhoma Irama, Haji artis pelawak tuh. Padahal Rhoma Irama tuh main gendeng mirasantika. Minuman keras dan narkotika. Panak nama Jo. Tuh. Magendeng ya magendeng bapaknya. Oke. Dulu aku cinta narkoba, dulu aku memang cinta. Ya, ya, ya. Gitu ya magendeng. Oke. Kan bahasa Indonesia nyanan ada lingsir-lingsir sing ngerti kan bahasa Bali. Oh, ci bisa, nah? Ayo, coba, coba tampil. Dulu aku cinta narkoba, dulu aku memang cinta. Iya, iya, iya. Pidan tiang bu demen aja narkoba, uling pidan tiang mula demen. Nggih, nggih, nggih. Adi nggih, adi. Bahasa halus. Bahasa Bali halus, masa ao, ao, ao. Tai belek apa? Nggih, nggih, nggih. Dulu aku gila narkoba, dulu aku memang gila. Iya, iya, iya. Pidan tiang buduh aja narkoba, uling pidan tiang nak mula jelema buduh. Nggih, nggih, nggih. Lho kok cang dadine buduh? Gending tai belek apa ya? Jelema buduh aja. Sekarang ku tak, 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 mau tak, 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 mau tak, tak, ku tak mau tak. Gending apa tak, tak, tek, tek apa? Tak tuh tidak. Oh, tidak. Sekarang ku tak, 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 mau tak, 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 mau tak, tak, ku tak mau tak. Né jani tiang sing, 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 nyak, sing, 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 nyak, sing. Tiang tuh sing nyak. Sing nyak, sing nyak, sing nyak. Lho kok sing nyak? Né jani tiang sing, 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 nyak, sing, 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 nyak, sing. Tiang tuh sing nyak. Sing nyak, sing nyak, sing nyak. Kok terus sing nyak? Né jani tiang sing, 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 nyak, sing, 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 nyak, sing. Tiang suba nyak. Apa ben orang betai belek nyan. Terus sing nyak ben telun cang mulih pedidi. Maksudnya kayak gimana? Tunggal megending sing nyak, sing nyak terus loh. Sing nyak mencoba narkoba gitu maksudnya. Oh, sing nyak narkoba. Ah, makanya yang mau mencoba narkoba raga kan hancur. Nah, makanya itu perlu raga ini introspeksi diri, mulai introspeksi diri. Betul. Melalui apa? Meraih prestasi. Prestasi. Kayak contoh, Generasi muda, Sanggar Tabuh. Tabuh, salurkan bakat melalui yang benar. Yang benar. Tuh, ada nanti bisa magending lagi 2 hari lokal Bali. Rap grup band Bali. Lokal. Lokal Bali. Aduh, adané Rai Lempeni. Oh. Joni Jagung. Rai Peni, oh, Rai Peni. Lokal, lokal, band lokal. Band lokal. Ané semeton driki. Semeton driki. Mungkin kalau bisa nanti Fiesta 3 kita cari penyanyi yang artis yang papan atas. Kan di atas papan. Siapa tawang ci gending? Yo gending nak seni budaya kan gending Bali ané let-let harus pesuang kapah-kapah. Ané kapah-kapah suba, busan cara contohnya Sekar Rare, bo. Sekar Rare, bo. Lagu pop Bali. Pop Bali. Bisa ci gending pop Bali? Loh. Sabun selo. Ini lagi gending tuh. Widi Widiana. Oh, Widi Widiana. Ané kéngkén coba nah. Kecunduk bajang désa, jegég kadi widyadari. Panji Kuning. Lu munyin Cina. Selem-selem manis, cara buah manggis, japin selem kenyumé manis. Eka Jaya. Ih, ieu nawang din, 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 din. Nuunin pangkung, menék jurang lebet tukad. Ari Kencana. Adi muncuk-muncuk né kan, sing kepituk-pituk kan. Tuh mau dadi penyiar pidan gejep tuh kan, muncuk-muncuk né kan. Pecat entas jangan di penyiar kéné, mau sing lagi apa gitu. Orang yang canggung taluh gitu. Di jata gong. Lagu tuh Widi, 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 anu nah. Nah, lagu. Sensora. Aduh. Neni nana. Nani, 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 nunu lele. Do, do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Do nyilapin tain kebo. Do, do, kunci apa? Kunci apa? Kunci A. Kunci A apa? Amah. Kunci A amah. Kunci ané bener kunci C. C apa? Caplok. Ada. Kasar. Ayo, ayo. Sabun selo, hidup beli penuh noda lo. Kopi manis selo, pahit sajan kena beli lo. Terang bulan selo, peteng dedet jalan hidup beli. Itu rasa yang beli. Sesuai ketemu ilo. Power bank selo, ngedrop sajan hidup beli lo. Soda gembira selo, ngedrop sajan kena beli lo. Kikihang kunyit selo, ubatin atin beliné, né pidan matatu. Ilo nyidang madingan, hidup beliné luungan. Peranan penting seorang wanita dalam rumah tangga. Ilo majalap hidup barang beliné. Jadi bisa hidup barang beliné. Nilo majalap dong. Pelih hidup itu sing hidup, gimana sing hidup né, duri jang duri. Jang hidup ci pelih tuh. Ilo majalap barang beliné hidup. Bo duri hidup né mah. Wéh, ilo, ilo macelep malu, sut macelep maru hidup. Berarti kan pelih yo. Pelih hidup malu maru macelep. Ing makita malu maru hidup. Aduh, aduh, nyak nas cang. Di tengah, di tengah, hidup di tengah. Ilo macelep jang idi hidup beliné, mara beli ngrasayang bagia. Iloné ngerti nerima lacur beliné, dumugi ilo sekan tulus. Suntik bangkén dadongé. Adi cai suntik itu hidup-hidup. Lho, artiné nek iraga dadi preti sentana selalu tangar. Oh. Karena nadak ya mati, iraga sedia formalin. Adi cai hidup-hidup ya formalin, malu beda kayak mati pasti formalinan, Bin. Nyak ketul. Nawang ci taén cicing. Nu bendek, bendek. Adi ci jago dong taén cicing dini di. Pang awet cinta iraga. Cinta kepada tanah air, cinta kepada daerah kita masing-masing. Mari kita bangun. Makanya, ya, lagu dangdut terakhir. Lagu dangdut. Uut Permatasari. Aning di TV-TV itu kan ada di SC Tumpek, Hah? Indosmir, SCTV. Indosemir, Indosiar. Indosiar, RCTI, MNC TV. Hah? Tadi MNC TV. Apa adanya? MNC TV, M. M. N. N. C. C. TV. TV. MNC TV. MNC TV. Oh, MNC TV, Bapak NC TV, Dadong NC TV. Itu, Mbak. MNC TV, TV one. Nabuh layah basangné oncen ning ayu apa? Sing nasi. Sing mana sih? Sing. Ya, patuh. Patuh. Tonton, tonton, Mbak, Sing nyerah panitia kan nasi tuh itu, Bau. Melek. Hah? Nasi kok di belakang, di belakang joh, kajo. Ajo, weh nasi coba ada, ya. Bener, Mbak, ada, wak menggambar dini nasi itu kujang ngesok. Ya menggambar dini nasinya ditu, masa nasi nyelegek naik. Oh ya ya, yang penting semangat nah. Oke, lanjut. Jani dadong eno tore nudo cening ajak makejang. Cening, cening ajak makejang cucu dadong. Cening ajak makejang. Melah janing kakang awak darma patut.